Bonjour à tous et bienvenue. Aujourd'hui, on va préparer des plats conviviaux avec la friteuse à air sans huile, des repas du quotidien simples, faciles, avec un gain de temps énorme. Et je vous dirai tout concernant cette friteuse, les astuces et comment réussir vos plats et surtout les frites. Quand on fait aussi du poulet, le poulet il est super tendre, pas sec du tout, vraiment un vrai bonheur. Des plats qu'on aime et que les enfants adorent. Pour la première recette, on va utiliser des oignons. Ici, j'ai des petits oignons, donc je vais en mettre 4. Sinon, vous pouvez mettre 2 gros oignons. On va les émincer. هنا غادي نحتاجوا البصله غادي نقطعوها شرائح بحال هكا. إلا عندكم بصله كبيره استعملوا جوج، إلا كانوا صغار استعملوا 4 البصلات بحال هكا. Ensuite, on va prendre le panier de la friteuse. Voilà, je vais enlever ce petit plateau et je vais mettre directement les oignons dedans. من بعد كيما شفتوا جبت هذاك الباني تاع لا فريتوز وحيدت له هذيك الشبيكه التحتانيه وحطيت فيه البصله. دونك il faut défaire les oignons comme ça avec les mains. نحلوا البصله بحال هكا بيدينا نوركوا عليها باش يتحلوا باش تولي رقيقه. فوالا on va saler et poivrer. كنزيدوا عليها شويه ديال الملحه وشويه ديال الفلفل الاسود. on mélange bien كنحركوها مزيان وكنحطوها جانبا. Dans un grand plat, je mets quelques pistilles de safran. ناخذوا واحد الطبق ونديروا فيه شويه ديال الزعفران الحر وكنديروا فوق منه شويه ديال الماء باش يتسلق. Donc on va ajouter un peu d'eau sur le safran. On va attendre un peu et on va mettre les épices, du sel, du poivre, du curcuma. On va mettre également un peu de paprika et un peu de coriandre en poudre. On va bien mélanger. درت الملحه والفلفل الاسود الكركم التحميره ودرت شويه ديال القزبر يابس وغادي نخلطهم في ديك الميها. Ensuite, on va prendre notre poulet, donc on a bien lavé à l'avance, et on va le découper en crapaudines. من بعد كنشدو الدجاجه اللي كنكونوا بطبيعه الحال غاسلينها من قبل مزيان كنشدوها وكنقسموها في النص بحال هكا. نقسموها نقلبوها ونضغطوا عليها واحد شويه بحال هكذا. Donc on appuie un petit peu sur le dos comme ici et on va la badigeonner dans cette marinade. Donc on va essayer d'en mettre un peu partout, surtout entre la chair et la peau. من بعد كنشدوها وكنمرمدوها مزيان في هذيك العطريه. كنحاولوا نديروا لها في جميع الجهات بالخصوص ما بين الجلده وما بين اللحم. On va également la piquer avec une pointe de couteau, donc pour faciliter la cuisson. من بعد كنتكوها بحال هكا بشي سكينه باش تدخل في هذيك العطريه وباش دغيا طيب في نفس الوقت. On va la déposer par-dessus les oignons. وكنحطوها فوق هذيك البصيله وديك العطريه كنزيدوها من الفوق. Donc le petit jus qui reste de marinade, on le rajoute par-dessus. Et on va placer le panier dans la friteuse. صافي من بعد كنشدو داك الباني وكنديروه في وسط la friteuse. Donc, qu'est-ce qu'on vous dit pas pendant la cuisson? Je pense que jamais personne n'a parlé de ça. Donc, la friteuse, il ne faut pas la mettre dos au mur parce que c'est une friteuse à air. Donc, il y a de l'air qui sort. Regardez, là, je vous montre avec un papier. Vous voyez comment ça pousse? Donc, il ne faut pas la mettre en face, derrière plutôt le mur. Il faut l'éloigner et la mettre dans un espace, voilà, comme ça, où l'air peut circuler tranquillement si vous voulez garder votre friteuse plus longtemps. Maintenant, je fais la programmation et je fais cuire mon poulet pendant 45 minutes à 170 degrés. Et au milieu de cuisson, je retourne mon poulet. كما شفتوا الدجاجه غادي نديرها طيب على درجه حراره 180 لمده 45 دقيقه. في نص الطيب كنشدها كنقلبها ولا فريتوز ما خصهاش تكون ديما لاصقه في الحيط. خصنا نقلبوها. راني وريتكم هذيك الطريقه خصها تقلب باش هذاك الهواء اللي كيدور كيخرج يلقى فين يدور ما يلصقش في الحيط. Je vais préparer l'accompagnement, donc je prends des pommes de terre plutôt, et je vais la découper en cubes, des gros cubes. Voilà, كنشد بطاطا كنقطعها على هذا الشكل هكا وكنديرها في لا فريتوز. دونك يا اما طيبوا بطاطا قبل يا اما طيبوا الدجاج قبل. انا عندي جوج تاع لي فريتوز دونك كنطيبهم بجوج بهم في نفس الوقت. Donc soit vous faites cuire les pommes de terre avant, soit le poulet. Moi j'ai deux friteuses donc j'utilise les deux. Pour l'assaisonnement, je mets du sel, du poivre, un peu de paprika, du curcuma, on met de l'ail en poudre et on peut mettre aussi de la coriandre en poudre. Un peu d'ail en poudre, oui je l'ai dit. Donc نديرو ملحه فلفل اسود كركم تحميره شويه ديال الثومه غبره نديرو قزبر يابس ونديرو شويه ديال الزيت. Donc il faut mettre également un petit peu d'huile, on va dire l'équivalent d'une grande cuillère à soupe
d'huile. On mélange bien et on fait tout ça cuire dans la friteuse. Donc la friteuse, quand on l'utilise toujours, il faut mélanger en cours de cuisson. Ça par exemple, je vais les faire cuire en même temps que le poulet, 45 minutes à 180. ديرهم يطيبوا على درجة حرارة 180 لمدة 45 دقيقة، يعني نفس الوقت ديال الطياب ديال الدجاج. وفي النص ديال الطياب كنشدو هذاك الباني كنجبدوه بحال هكا وكنقلبوه مزيان باش البطاطا طيب من الفوق ومن التحت تحمر من الجهات بجوج. En attendant, je vais préparer une salade, donc une salade roumaine que je vais découper en petits morceaux. Je la mets dans un grand plat. هنا غادي نحضر واحد السلطه. Je mets avec du concombre, de la tomate, ندير معها شويه ديال الخيار، شويه ديال الطماطم، شويه ديال البصل الاحمر وكنحطهم كلهم في نفس الطبق. Donc je mélange le tout avec les oignons rouges, avec la tomate, tout est découpé en rondelles avec quelques tranches de mozzarella et un avocat au milieu avec quelques oignons par-dessus. Voilà, je mets la vinaigrette que j'ai partagée avec vous la dernière fois. من بعد كنبدا كنحط هذوك الشرائح اللي قطعت، الشرائح ديال الطماطم، ديال البصل، ديال الخيار، وكنزيد عليهم واحد الشرائح ديال الموتزاريلا. صافي كندير واحد الطريف ديال لافوكا في الوسط مع شويه ديال البصله، وكندير فوق منها الفينيغريت اللي شاركت معكم المره اللي فاتت، راني حطيتها في واحد لا فيديو اللي فاتت، يعني زيت، ملحه، فلفل اسود، شويه ديال الحامض وشويه نتاع لا موتارد كنوجدها وكنخليها السيمانه كامله. Maintenant je vais regarder mon poulet. Regardez, les oignons s'ils sont cuits, je vais juste augmenter un petit peu la température pour qu'ils soient bien dorés. Je vais l'enlever et je vais laisser dorer ensuite les oignons. من بعد هذاك الدجاج كنزيد شويه، كنقوي شويه في الحراره باش يزيد يتحمر شويه من الفوق. وهذيك البصله كنحيد الدجاجه وكنخلي البصله كتزيد تحمر واحد شويه بوحديتها بلا الدجاجه. Regardez les pommes de terre, elles sont bien rôties, bien dorées, donc je vais les mettre autour du poulet. البطاطس كما كتشوفوا تحمروا مزيان، كيجيو محمرين زعما واحد المذاق فيهم زويونين ورطيطبين. Les oignons aussi presque caramélisés, donc juste avec le gras du poulet, sans huile. والبصيله حتى هي كما شفتوا تحمرات واخا ما فيهاش كاع الزيت، غير بديك الزويته ديال الدجاجه اللي طاحت فوق منها. صافي كيجي زعما الطبق كيجي صحي ودغيا كيوجد. هانتوما شفتوا 45 دقيقه وجد في ديك الوقيته انا صايبت فيه لا سالاد. صافي بصحه والراحه. L'avantage c'est qu'on a une chair bien tendre et pas sèche du tout. كتجي اللحمه رطيبه وما ناشفاش نهائيا بحال فاش كنطيبوها في الفران، كتجي فعلا زويونه. Maintenant, on va passer au deuxième plat, c'est des tacos accompagnés de frites. Voilà. Donc tout d'abord, on va commencer par la découpe des légumes. On va utiliser les poivrons de couleur, sinon on peut faire deux couleurs si on veut, mais au moins le vert et le rouge. ودابا غادي نديروا الطبق الثاني اللي هو تاكوس بالخضار. دونك غادي نستعملوا فيه الفلافل بالالوان، نقدروا نستعملوا غير الحمراء والخضراء الا ما عندناش الصفراء، ولكن على الاقل الحمراء والخضراء. On met du sel et du poivre, un peu d'huile et on va mélanger tout ça. كنديروا ملحه، فلفل اسود، شويه ديال زيت البلديه، زيت الزيتون، كنحركوا مزيان وكنحطوهم جانبا. Maintenant, on va découper le poulet, le blanc de poulet en lamelles pas trop fines, voilà, et pas trop épaisses non plus. من بعد كنشدو صديرات ديال الدجاج وكنقطعوهم الى شرائح ما يكونوش غلاض وما يكونوش رقيقين وكنحطوهم فوق هذوك الخضروات. Donc on l'ajoute sur le poulet, on va les faire cuire. On va programmer 180 degrés pendant 15 à 20 minutes et bien sûr il faut les retourner au milieu de cuisson. كنديروهم يطيبوا على درجة حرارة 180 لمدة 15 ولا 20 دقيقة، وفي النص ديال الطياب كنجبدو داك لو باني وكنحركوه مزيان باش كلشي يطيب. On va préparer avec des frites, donc les frites pour les réussir. On va les couper, on va les laver, on va les mettre dans une passoire, on ne va pas les sécher avec une serviette. Ensuite, on les met dans le panier avec le sel et on va vaporiser un peu d'huile ou bien une cuillère d'huile. On va bien mélanger, on va les faire cuire. Donc pour la quantité, le temps de cuisson, ça va dépendre de la quantité de frites que vous avez mis. Là, moi j'ai mis pratiquement plus de 1 kg. Donc ça va prendre plus de temps de cuisson. Mais il faut les remuer en cours de cuisson. Je programme 180 degrés et je mets 30 minutes. Mais après, j'ai ajouté 15 parce qu'il manquait un petit peu de croustillant. بالنسبة للبطاطا إلا بغيتوها تنجح لكم غادي تشدوها وتقطعوها وتغسلوها وتشللوها وتسقطروها، ما تمسحوهاش بالزيف، غير تسقطر في الشبيكه. من بعد ديروها في البانيي وديروا عليها شويه ديال الملحه وديروا عليها واحد المعلقه تاع الزيت وتحركوا مزيان
والكميه ديال البطاطا هي اللي غادي تحدد لكم الوقت ديال الطياب، شحال ما درتو ديال البطاطا شحال ما غادي تشد لكم ديال الطياب. انا عندي تقريبا واحد الكيلو، دونك شدات ليا 45 دقيقه. وكل مره داك الباني كنجبدو وكنحركو كنشقلبو بحال هكا باش البطاطا كلها تحمر ليا من جميع الجهات. هذه مهمه. بالنسبه لي فريت على حسب الكميه، الا درتو شويه غتاخذ لكم غير 15 دقيقه، ولا درتو بزاف غادي تاخذ لكم الوقت اكثر. Et maintenant, on va préparer la sauce fromagère. Donc, dans la casserole, j'ai 2 briques de 25 centilitres de crème. Je la fais chauffer. Ensuite, j'ai râpé un peu de fromage parmesan. Donc, on va dire environ 50 grammes. Parce que je n'avais pas beaucoup de fromage. Donc, j'ai mis les 50 grammes et j'ai ajouté quelques morceaux de Babybel. هنا عندي جوج بريكات نتاع الكريمه، كل وحده فيها 25 سنتيلتر. درتهم في الكاسرونه وسخنتهم. حكيت فوق منهم واحد شويه ديال الجبن ديال البارميزان، واحد 50 غرام تقريبا، ودرت واحد 3 ولا 4 ديال الفرماجات هكا قطعتهم طريفات صغيورين وزدتهم. Donc je vais ajouter un petit peu de poivron, de poivre plutôt. Donc زدت عليهم شويه ديال الابزار. صافي حتى كيتطلق داك الفرماج كله كيذوب مع الكريمه صافي، وكنحيدو العافيه كتكون قليله. دونك لو فو il faut qu'il soit doux. On attend jusqu'à ce que le fromage fonde complètement. Voilà, et on retire du feu. Et maintenant on commence nos tacos. Donc on prend un pain à tortilla, on va badigeonner un petit peu de la sauce fromagère. On dépose nos légumes avec le poulet et on va mettre également les frites. Voilà, quelques frites, pas beaucoup. Moi, j'aime pas quand c'est trop rempli. Voilà, quelques frites. On peut rajouter encore un peu de sauce fromagère par-dessus et on ferme. Pour la première, j'ai oublié de rajouter. Sinon, les autres, j'ai mis de la sauce des deux côtés. Donc, ça fait من بعد كنشدو الخبز نتاع التورتيلا، كندهنوه بهذيك الصلصه ديال الجبن، وكنحطو فوق منه الخضروات مع اللحم، وكنديرو فوق منه شويه ديال الفريت وشويه نتاع الصلصه من الفوق صافي، وكنطويوه كنسدوه مزيان هكا كنزيرو عليه صافي وكنحطوه. Voilà, donc plus vous rajoutez un peu de sauce à l'intérieur, mieux le sandwich. Voilà, mieux il est. Parce que surtout les enfants, ils aiment bien cette sauce fromagère. Donc on va faire la même chose avec tous les autres sandwichs. صافي ونكملوا على الطريقه حتى نكملوهم كاملين. Donc pour la cuisson, je vais les faire dorer, donc dans une poêle à rayures comme ici. Donc on va les retourner des deux côtés pour avoir ce dessin. Sinon, si vous avez la machine, vous pouvez les faire dedans. صافي من بعد كنطيبوهم في هاد المقيله هذه، كنخليهم حتى كيتحمروا، كنقلبوهم من هنا ومن هنا باش كياخذوا لنا داك الديسان هذاك صافي، وكنحطوهم مع لي فريت ومع الصلصه اللي بغيتو. on les sert avec la sauce de votre choix. Personnellement, je trouve que cette friteuse facilite vraiment le quotidien, surtout pour des plats qu'on devrait faire d'abord mijoter, ensuite les passer au four et tout ça. Et en plus, il n'y a pas de préchauffage, il y a la cuisson directement, donc il y a quand même, on a des économies avec ce genre de cuisson. Actuellement, il y a une promotion vraiment très intéressante avec le Black Friday. Vraiment, il faut en profiter des prix. Et la marque, elle fait aussi d'autres articles bien intéressants en cette période. Donc je vais vous mettre tout ça en barre d'informations. J'espère que ces recettes vous ont plu et on se dit à très bientôt pour d'autres vidéos. نتمنى هاد الوصفات نتاع اليوم يكونوا عجبوكم وتجربوهم. وراها لا فريتوز في هاد الوقيته هذه مع البلاك فرايداي راها دايرين فيها سوم معقول وسوم مناسب. يعني الا بغيتوا تاخذوها في هاد الوقيته ما كاين ما احسن من هاد الوقيته. كاين تلقاوها بداغتي، تلقاوها في امازون، تلقاوها في سي ديسكونت، وغادي نكتب هادشي كله في البار دانفورماسيون.